Sarong bag na may laog na 1,080,700 pesos an ipigbalikan sarong gwardya hali sa probinsya ng Camarines Norte. Storya kan 33 anyos na security guard na si Salvador Solomon Mirandilla, pauli siya kan nakaaging Mayo 25 sa saindang residensya sa barangay Calabaca, Kapalonga, Camarines Norte, haling Manila, lunad nin bus. Alas 5 nin maagahon kan madiscover niya daan sarong abandonadong bag kan magbalyo siya sa inutan niyang tukawan. Kan buksan, tuminambad sa iyaan siyam na bugkusin mananribong kwarta asin iba pang personal na gamit arog kan IDs. Daing nga ini sinabi maski sa driver magin sa konduktor. Kan makauli na, duman niya na daa kinontak ang tagsadiri kan kwarta na residente man palan kan nasambit na banwaan. Nagulat po ako. Pagkagulat ko, tinapan ko po siya and then lagay ko siya sa bag ko. Kasi binirify ko po kung talagang pera yun pag-uwi ko ng bahay. Wallet po doon na nakalagay and then yung number na nakalagay na may number and then merong 3 to 4 yata yun, pangalan ng kanyang anak. So tinawagan ko agad po yung number na yun. Tuwa-tuwa po sila. Tinanong ko po sila kung sila po talaga yung may-ari ng bag at pera na yun. Tinanong ko sila kung sino sila kasi may ID po doon. Tumugma naman po. Sigun kay Mirandilla, sa ibungkan pagtios ninda sa buhay, daing nagsagi sa isip niya na sa dirihon ang kwartang bako niya man, asin bako niyang pinagalan. Sabi ko kung pakikialaman ko ito kasi kailangan ko rin. Parang hindi natin alam yung tinatawag na karma. Sabi nga may good and bad karma. So kung nakuha natin sa masamang pamaraan, so baka bumalik pa sa atin mas matindi pa, ma'am. Yun din po yung naisip ko na baka hindi maganda yung maging balik sa akin, sa pamilya ko. Kaya hindi ko po naisipan na kunin. Talagang naisipan ko na ang pinaka naging ko na lang ibalik sa uli yung pera na nakuha ko. Bako ini ang pinaka-primerong best na nakakuha asin nag-uli nin gamit asin kwarta si Mirandilla. Sa haros 7 taon niya kaya bilang sekyo, haros 20 best naman siyang natauan nin rekognasyon hulikan sa iyang pagiging onestong gwardya. Yung mga bagay na hindi naman natin pinaghirapan, huwag natin pag-interesan. Maging mabuti sa kapwa kasi darating din naman yung biya na para sa atin. Kung hindi man ngayon, siguro soon. Sabi nga, ang ginawa mong bagay, babalik din yun sa iyo. Kung yan ay masama, huwag ka na mag-expect na babalik yan sa iyo ng mabuti. Kaya dapat maging mabuti tayo sa ating kapwa. Sa ngunyan, balik duty na bilang gwardya sa Camarines Norte Provincial Hospital si Mirandilla. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.